Pen-blwydd hapus iawn I bawb yng Canolfan Bedwyr a llongyfarchiadau ar gyrraedd 30 mlwydd oed. Diolch yn fawr I chi am roi'r Gymraeg ar waith a dod â'r Gymraeg I roes ddigidol a phob hwyl ar y dathlu. Llongyfarchiadau I Canolfan Bedwyr ar ei pen-blwydd yn 10 mlynedd ar hugain. Mae wedi bod yn bleser cydweithio ar hyd y blynyddoedd gyda Llion a'r tîm. A diolch yn fawr iawn I chi am bopeth chi wedi wneud I alluogi myfyrwyr I ddefnyddio'r Gymraeg yn eu hastudiaethau ac wrth symud ymlaen i'w gyrfa. Pob dymuniad da ar gyfer y 10 mlynedd ar hugain nesaf. Pen-blwydd hapus Canolfan Bedwyr, diolch am ein helpu I roi'r Gymraeg i'r gweithlu addysg. Pen-blwydd hapus iawn I Canolfan Bedwyr a diolch yn fawr I chi am y holl waith pwysig dros y blynyddoedd. Pen-blwydd hapus Canolfan Bedwyr yn 10 ar hugain oed. Diolch i'r Ganolfan am gefnogi myfyrwyr I ddefnyddio'r Gymraeg ac astudio drwy gyfrwng Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Gair byr I ddymuno pen-blwydd hapus I Canolfan Bedwyr. Mae'n anodd credu bod 10 mlynedd ar hugain wedi mynd yma. Cyfraniad eich wedi wneud yn y cyfnod yna wedi bod yn aruthrol o ran cyflwyno'r Gymraeg ym byd digidol ond hyrwyddo'r defnydd o'r Gymraeg sydd mor allweddol hefyd. Felly ymlaen I 10 mlynedd ar hugain arall. Neges ydyn iawn. I ddeud pen-blwydd hapus I Canolfan Bedwyr, mae'r gwaith mae'r Ganolfan wedi wneud dros y blynyddoedd I hyrwyddo yr iaith yn rhywbeth sydd yn o bwysigrwydd cenedlaethol. Felly, mwynhewch be ydych chi wedi ei gyflawni, mwynhewch edrych yn ôl ar y balchder, ond mwynhewch y dathlu hefyd, pen-blwydd hapus.